คะ มีเห็ดหน้าแล้ เห็ด เห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดมันปู เห็ดมันปูค่ะ หน่อไม้ แกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้แซ่บ ข้าวหาออเดอร์ผิดนะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮ็ดหยังคะมื้อนี้คะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดซอสเห็ดเด้อจ้าเด้อ หกเม็ดจักหน่อยเด้อพ่อพี่น้อง ผู้บ่าวเขามาพ้อกัน ผู้สาวมาพ้อกัน ผู้สาวกับผู้บ่าวเขานัดกัน อันนี้ก็เห็ด นี่ สิเฮ็ดซอสเห็ด นี่ อันนี้อะไร แทนแทนมาดูสิคะ บ่ได้แกงให้เบิ่งดอก แกงให้เบิ่งดูแล้ว แต่ว่าสิซดให้เบิ่งกัน มาดูค่ะ มาดู แกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่เลยยายจอย ปุ๊ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พี่น้อง ปุ๊ดอะ เห็ด มีเห็ดหยังแน่คะ มีเห็ดหน้าแล้ เห็ด เห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดมันปู เห็ดมันปูค่ะ หน่อไม้อ่อนๆ กับลูกโดดเต็มหม้อ เดี๋ยวให้ คุณมาเบิ่งนางเอกเฮาคุณ นางเอก เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง ทั้งอีตู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจากสวนพี่สุวรรณ ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกฉากทุกตอน ผู้บ่าวเขาคุยกัน มา เอาผักอีตู่ใส่เลยเนาะเอ๋ยเนาะ ใส่ไปเลย เลิศขนาด ผักอีตู่จากสวนใหม่ๆ สดๆ รอบแรกเพิ่นเก็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยซื้อนำลาว พอได้ลาวได้กันค่าปุ๋ย ค่าน้ำค่าไฟลาว ซ่อยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันพ่อแม่พี่น้อง กันและกันค่ะ ซ่อยกันทีละนิดละหน่อย ยามลาวให้กินฟรี ลาวก็ให้กินฟรี เอาลูกหม้อให้แน่นี่ Jamen, jeg kan se det også, fordi jeg vil gerne lave en træterrasse mere. เลิศปะคะ เลิศค่ะ Det træ, jeg købte for 2 år siden, มาเด้อบัดพี่น้อง มาซดนำกันเด้อ มา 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 Nu er det allerbilligste. เบิ่งท่าลาวค้ำแอวคนหม้อ เพราะว่าหยัง ลาวเตี้ยซะเหลือเกิน ลาวเกิดมาเตี้ย เวลาเฮ็ดกับข้าวนี่ต้องใส่ส้นสูงเด้ Men det er også andre steder. คันว่าใส่ส้นสูงนี่มันสิบ่ถึงหม้อ เคยได้ยินข่าวบ่ว่าหมิ่นบักเขือกิน เฮ็ดคั่วเขาบ่ได้เฮ็ดเกลือเฮาเด้อ เออ Så kan jeg så finde det. เดี๋ยวมากินนำกันพ่อแม่พี่น้องจ้า Det er over 100 procent. Ja, så har vi måske lidt mere, ikke? Men det er jo ikke sikkert, at det hele ผัด อันนี้ผัดเนย อันนี้ก็ เขาเอิ้นอีหยัง Og så kan jeg godt forstå, at hun bliver hjemme, som hun siger. นี่น้ำซอสพี่ เนี่ย Værsgo. เดี๋ยวสิจัดใส่จานให้สองหนุ่มแล้ว ได้แล้วล่ะเนี่ย เพราะว่าเขาบ่เอาให้มันไอ้นี่ เขาเอากรุบ ๆ เอาพอมันสลบ พอมันสลบ มันจั่งแซ่บ เพราะว่า นี่เด้อ Nej, fordi man kan ikke rigtig lige se hinanden på det nu. Nej. Nej. มื้อนี้มาบุกบ้านมาดามเห็ด พ่อแม่พี่น้อง มาดามเห็ด มัชรูม กับเอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์ก มาเจอกัน มาเจอก็บ่ได้พ้นเรื่องเห็ดดอก เห็ดไปเก็บนำกันก็มาคุ้มมาคุ้มหลัง ก็มาคั่วนำกัน กินนำกัน ของเอื้อยเก็บไว้ ของเอื้อยเก็บมาได้เข้าช่องฟรีซเรียบร้อย จัดไว้ ของน้องเก็บมาได้ เอื้อยมานำล้างแกงกินเฉย เพราะว่า Det er selvfølgelig en del. เฮาก็เอาไว้เพื่อเฮาได้มีโอกาสได้ Og det er det, hvis man har en hel befolkning. เก็บกันนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บตากแห้งไว้ Jeg går nemlig ทีละนิดทีละหน่อย ช่วงนี้มันแดดดี ตากแห้งไว้ เฮ็ดนำกันเด้อ Jeg har fristrand. เฮ็ดด้วยกัน Og så er jeg til flex, fordi så kan jeg afstøve en halv måned. Ja. เดี๋ยว เอ้ย พูนจานเลยน้อง Problemet er, at det koster jo hver gang. Og det เอาเนี่ยตักซอสราดให้ลาวกันเด้อ Men det er jo mange penge at afstå lige på en gang. Ja. Jo, jo. Og vi har jo heller ikke planer om at skal blive boende der i 30 år. บ่ได้ซิม Nej, men แซ่บอยู่ดอก Problemet er jo, men nu แต่เขาก็แซ่บดอก แซ่บ Hvad det koster hver eneste måned. Det ved jeg ingenting af. Ja, det ved du ikke, hvis man laver det sådan en 5 eller Nej, men det stiger jo ikke, altså. Ja, det siger du nu. ส่ำนี้เพิ่นก็แซ่บแล้วล่ะ บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย Så vil hele markedet, så vil det jo kollapse. Ja, men hvem siger det ikke gør det? Jamen, hvis hele markedet kollapser, så har jeg ikke engang noget ud af at blive boende der i fast brand. เอาบักหล้าเด้ หล้า Men hvem siger det? หล้ากินแล้ว Det er ordentlig i verden, ซิมให้เบิ่งเด้อ Det er sgu ikke nogen, แซ่บ แซ่บแล้ว ซิมแล้ว ซิมแล้ว แซ่บ แซ่บ Det er så meget, det har ændret sig. โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเจ๊จอย เอามาซดแกงหน่อไม้กัน Det er skræmmende. Det er ikke noget. เจ้าสิว่าบักหล้าเจ้า บักหล้าเจ้าสับอยู่ปังปังปัง Ej, det er lidt usikkert til mig. Jeg skal altså ikke have noget. เอ้า Hvad nu? Nej, jamen, jeg sagde jo, jeg er jo stokmæt. Hvad mener เอาใส่ถุงไว้นำ ชายก็หิว Hvad mener han? Så du må gerne tage med hjem. Ja. For helvede, jeg sagde lige, vi har været på buffet. Jamen, det var til frokost. Ja. Der kom, ja. Kvart over 7. Han spiser nok, når han går i seng. Ja. Men så kan jeg bare gå i seng. Ja. Når jeg går i seng, så min mand går i køkkenet og spiser. Jo, det gør han da. เวลาคนกินน่ะนอน เอ้ย เวลาคนนอนกิน เวลาเขาหากินน่ะบ่อยาก ยากนำ เพราะว่าเราดื่มน้ำกัน เออ บ่กิน มา เดี๋ยวตักแกงหน่อไม้กันเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า Skat, værsgo. Ja, ja, men tror du, det selv flyver ind i min mund, eller? โอ้ย Er der noget, du drømmer om? Er det kun mig, der har det varmt? Ja, varmt. โอ้ย ลืมให้ยายจอยซิม Jeg tror, det er Du har fint, fordi du kommer lige fra Mexico. Ja, 17-19 grader her, ikke? ซิมให้เบิ่ง Nå, mener du, det er varmt nu? Jeg synes, det er varmt. Det er Mexico, det er โอ้ เลิศ เลิศ อู้ โอเค เลิศก็ตักเลย เดี๋ยวเราสิได้ซดกัน Altså meget, meget, meget fugtigt. Er det det? แกงคือบ้านนอกแกงเลย เอากับเบิ่งหนังหนาแน่ หนังนอกเจ้ากับบ้านนอกคักๆ เลย หนาแล้วกับบ้านนอก แล้วก็เลยแกงบ้านนอก Det er ลูกโดดข่อยน่ะใส่เต็มให้เจ้าเด้อ Jeg bliver lidt sur på konen. ก็จัดเต็มให้เจ้าอีหลีเลย Lidt skilt. จัดไป จัดไป ซดแซ่บๆ สองคนเนาะ โอ้ย สัตว์ลงไปกระตือฮ้อง เอ้า ขอโทษจ้ะ แม่นหยัง ฮ้อง ฮ้อง เดี๋ยวเขาหิวข้าว Eftermiddagen. Så er det klokken 3 om natten lige. แซ่บ หอมผักอีตู่ห่วยๆ อุ้ย สุดยอดอีหลี Faktisk ikke. På hver sin side. Ja. Ja, det må godt. Ja. Fordi det er lige langt at flyve, nemlig, men det er bare øst-vest. อ๋อ มาบ้านพร้อมเด้อ Det er อุ๊ย lige. Ja, lige, faktisk. Når man kigger igennem, så er det, ja. Det er faktisk nemmere at rejse den vej. เฮาสองคน Bare stik fingeren igennem. เบ้ย เลิศขนาด เลิศขนาด เลิศ มา ขนาด มา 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 พี่น้องสิน้ำลายไหลไป พุ่นน่ะ ไปเบิ่งพุ่นน่ะ เอาข้าวบ่ เอาข้าวมาแหน่จักหน่อย กินกับบ่ได้เด้อจอย เดี๋ยวให้โอลิเวอร์ตั้งกล้อง ขากล้องให้ เดี๋ยว ซดแซ่บ Skat, kan du huske, jeg har forklaret dig, at det var 12 timers tidsforskel fra Mexico til Thailand? Kan du ikke huske det? Jeg ringer bare. Du ringer mig, ja. Du er ligeglad med min net. ข่อยโทรเลย ข่อยโทรเลย Skulle du ringe klokken 9 om aftenen i stedet for? เขาไม่ยังเขาหลับเขานอนกัน อ้าว ลืมเขาปะ ไปคิดฮอดเจ้า Pisse ligeglad. Ja, så, ja, så er det godt, ja. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำลำไยอ่ะ มาเด้อ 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 På flyt, ikke? Det var på sådan, หอมผักอีตู่ På casino. แซ่บสุดยอด หนวกหูสองลมเลยเด้อ Ja. ผู้บ่าวผู้สาวก็จีบกัน Ja, jeg holder øje med det. บ่พอกัน โดนเติบมาแล้ว มันขึ้นฮอดกัน ขึ้นมาหากัน Jeg tænkte på, แซ่บบ่ล่ะเจ้า Og på rigtig dansk lurpakkesmør, ikke? แต่สิซดเพื่อพ่อแม่พี่น้องเว้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า Nej. แกงเก็บมาแล้วก็แกงให้กินแล้วนะ เห็ดมันปูรอบแรกเลยเนาะ แกงกินเนี่ย Smør. รอบแรกของน้อง Fordi at der var kun 3 dages, กินไปแล้ว Holdbarhed. Ja, så siger den, så smider vi det bare i fryseren. Okay. แล้วก็สิบ่มี Fordi så når vi så skal vi jo bare bruge det rimelig hurtigt, når vi tager det op. For eksempel når vi laver sovs, laver sovs noget der, der bruger vi meget smør, ikke? แต่ไม่ค่อยจูนนะ ก้น Hvad gav hun så per pakke? Men den fik den. มันก็เป็นเนาะ Så det var rigtig billigt. Ja, det kan jeg næsten ikke klare. Så smager det også meget bedre. Ja. โอ้ แซ่บ น้ำลำไย แกงหน่อไม้ก็แซ่บ Ja. Mine børn, ikke? แซ่บเนาะ Lige, de snakkede om, den der Morten Messerschmidt. Ja, Morten Messerschmidt. Ja, han er jo... ขวดน้ำเนาะ Hvor er mine briller henne, skat? แว่นตาแล้วเลย กินยัง Mælkepris. Nå, har du taget den, hva'? Har du taget den? ลิมินจะหาขึ้นกับไทยเลย Det er fordi, at Morten Messerschmidt, han har lagt noget ude på Facebook. หน่อไม้อ่อนแซ่บเลยเลย เหลือสองห่อนั่นเดี๋ยวสิ หมก เดี๋ยวสิหมกให้กิน รอไอ้ตามกลับ น่าจะเพียก่อน กินนำกันนะ ว่ามันของดีมีหน่อยนะ แม่น Ja. Altså i Saudi. Nå. คนบ่ไปได้ไปเมืองไทยได้ของฝากหลายกว่าหมู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 13 kroner eller sådan noget, eller hvad? Ja, eller 24 eller et eller andet. เลิศกว่าว่าติ เลิศกว่า Og så var jeg i Mexico, ikke? Og så ลูกว่า ในกระเป๋าอ้ายนี่มีแต่ของแม่ว่าซั่น Prøv lige at kigge, hvad det koster derovre. Kunne du finde lurpak smør der? จ้ะ บ่ต้องช้อนกลางก็ได้เด้อ ซดโลด เฮาสองคน Vi tog et billede af det. อิหยังก็กินนำกันอยู่นะพี่น้อง Ja, fordi så tænker man, altså, hvordan fanden kan de sælge det til den pris der? Fordi เขาเป็นโควิดกันหมดเมืองหมดประเทศ เจ้าของบ่เป็นสองคน Nemlig, ja. Ja. สองคนบ่เป็นของเขาเทื่อ เป็นเขาสูญพันธุ์แล้วโควิดน่ะ เขาได้กินเงินโควิดบ่ต้องเฮ็ดงานกัน สองคนนี่เฮ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตกกว่าสิได้เงิน บ่ได้กินฮอดเงินโควิดนำเขาซ้ำ Jamen, det kan jeg ikke finde, men de havde det dernede, og det kostede nogle 7 kroner, tror jeg. หน่อไม้ หมกหน่อไม้แซ่บ ข้าวหาเอาเด้อพี่ På en pakke, ikke? Og så, det er også næsten den side af verden, ikke? Jo. Ja, det er så lidt. หน่วยบักพริกกัน Ja, det er lidt svineri, ikke? Ja. พ่อก็เลยใส่เผ็ดครับ ใส่เจ้าใส่ Men det kan det jo, fordi at vi betaler bare kassen. กินโดดเอา เงินคัก Nej, men det er noget med, at de siger, at det kan det bære, ikke? Det kan det bære. Det Og prøv lige at høre her, helt ærligt, ikke? Og hvad koster det at lave en pakke smør her? ก็น้ำผัดเป็นเสียบ่ Ja, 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 ja. ครับพ่อ Det er i hvert fald ikke 34 kroner. Nej. สิได้ไปข้างใน Jeg ved godt, men det er derfor, jeg ved da godt, at selvfølgelig er der nogen, der skal tjene på. Ikke også? Ja, selvfølgelig, tingene skal hænge sammen. Ja. นึกว่าสิได้ไป Men det hænger ikke sammen. ทานไปกับตักแกงไปเพื่อคนนั้นก็ได้ มันผ่านแล้วก็ปูแล้วสิมาแวะ สั่งกระซิบไว้แล้ว Men der er det folk betaler, ja. อีหลิงพันเดี๋ยวเอาส่งของมาให้ดังหลา Den der, nu lægger vi det der, men det tror jeg ikke på, den holder, den der. ส่งของไปหน่อย Altså, jeg kunne ikke finde på at købe en pakke smør til 34. นั่งเอาเองลูก Det kunne jeg sgu ikke. Og det tror jeg, det mangler. ยากับ Det er ikke Så kan jeg sagtens nøjes med noget andet. Ja. Nu bruger vi heller ikke ret meget smør. Nej. เป็นกรอบแซ่บเนาะ กรอบแซ่บพ่อแม่พี่น้องนี่แซ่บอีหลี Det, vi bruger mest af, det er olie, ligesom I gør her. Det er, jo, men det er også stenvoldsomt. Ja, det koster jo 24 kroner eller noget. Det koster 24 kroner. Ja. Ja, ja, det gør det. Jeg skulle lige til at sige 18 kroner. Nej, men altså, det er længere siden. Hvor meget koster en liter olie, skat? I Thailand? Nej, her. Ja. 15. Nej, stop, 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 stop. Hæ? 1 liter. 1 liter. สิ 25 แล้วเธอ Ja, det, Er det rigtigt? 24 kroner, อาทิตย์ที่แล้ว Det tror jeg også, jeg husker, så det er i hvert fald ikke 15. Hvorfor siger du 15? Det er længe siden. Ja. Olie eller benzin? Olie, olie, olie. Ja, ja, ja. Nå, vi snakker om dieselolie. Ja, diesel. Nej, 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 det laver du ikke med, ja, så smager det så mærkeligt. Det er da godt nok billigere. Du kan godt Olie til at lave mad af, tænke, jo, ikke? Ja, ja, ja. Det er overhovedet ikke tænke på. Det tager sgu dieselolie. Det tror jeg, mange tak. Jeg tror, vi, Så bliver det sgu godt nok, vi går over. Nej, men skat, sidste gang vi købte 18, ikke? Kan du huske, at sidste gang vi var ude sammen og købte? Måske, ja. Ja, 18 kroner. Ja. Ja, nu ซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว 24 คน เกือบ 25 Alt for dyrt. Ja. Vi stopper med Ja. på olie, ikke? Det er bedre for helbredet. Ellers skal vi lave eget olie, hva'? Kan man godt, hva'? Ja, det Så skal vi jo bare blande haven til med solsikkeblanding. Ja. Raps. Eller raps. Raps, ja. Ja. Enten raps eller solsikke. Men hvor mange planter skal man plante for at få 1 liter raps, hva'? For en dåse 8 hektar. Ja. Ja, det tror jeg. Ah, der I Thailand, er olie, der er meget olie sådan en rapsplante der. I Thailand, marihuana kan man godt købe. Hvad kan man købe, siger du? Marihuana. Marihuana? Ja. Marihuana? Kan man godt købe. Ja, det kan man, fordi det har jeg prøvet. Men ikke under 18 år. Hvad? Er det lovligt? Nej, men det er jo ikke, Er det lovligt? Det er jo ikke lovligt. Nu. Er det nu lovligt, hva'? What? I Thailand? Ja. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Jo. Der er altid på แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย Altid det er skævt, kan man godt købe. Nå, Hvorhen? What? På apotek? Nej, ikke apotek. I 7-Eleven. Kan man købe marihuana der? Ja. What? Men ikke til Det må nok Ikke til at ryge, hva'? Nej. Til ryge, ja. Ryge, hvad? Til at ryge. Ja. Eller som Men ikke til den der under 18 år. Ikke til folk under 18 år. Jamen, det går jeg også ind for. Så det gør jeg. เขาให้ขาย Jamen, efter min mening, så er marihuana ikke så farligt. ก่อนจับกันแล้วกัน Det her. Nej, men man skal have lidt forstand på det, ikke? Grunden til, at det er så farligt, det er jo fordi, det er på det sorte marked. ใบกระท่อม Ja, ja. Ja. ใบที่เขาสูบกันบ่ Det er alt muligt andet. นั่นก็ขายแล้ว วางขายกันเต็ม แม่ มันอีหลีเนี่ย อีหลีเรื่องจริง อุ๊ย อีหลียายจ่อย น่าสร้างไว้อีกแหละ เรื่องจริง Jeg har firma sammen med en. Han har sådan et ว่าแซ่บ มาด้วยกันเด้อ firma, hvor อย่าไปจับหน้าเพิ่ม han laver แซ่บตึงฮ้อน Ja, det, hvad hedder det? สุดยอด Cannabis, ja. มันจะเป็น Ja, han laver skunk. มันใช่ มันค่อยแซ่บ Men det er til medicinal, Medicin, ja. Medicinalsk brug, ikke? ทำไมจะมันอ่อนคัก อ่อนยังวะ แต่เบิ่งเด้อ หมกมันสิแซ่บคัก Men det er jo meget kompliceret. Det skal godkendes alt muligt. เผ็ดบ่ บักพริกน่ะ Institutioner. บ่ มันฮ้อน บ่ Det tror jeg, den กินเสร็จแล้วถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ ของฮ้อนท้องวืบ Men jeg tror, det går mere og mere op for dem, at det ikke er så forfærdeligt, som folk de har gået og troet. Ja. Det kan godt være. เราเห็นหม้อใหญ่ๆ แล้วว่ามันอันจังใดๆ สิกิน มันสิพอ Alt er jo, alt misbrug er jo skadeligt. มันยุบ Ikke også, kan man sige, ikke også? Ja, ja. บอกว่าอย่างเฮากินบ่เบิดมันยายจ่อย บ่เหลือเทื่อ Ej, satan, det er varmt, men jeg går lige ud. Jeg synes ikke, det er så galt. Jeg fryser. Skal vi tænde brændeovnen, skat? อย่าโอ้ Så det er fordi, du gerne vil have, men jeg kan nok bare køre nu, så. จ่อย เบียร์โอ้กัง ผู้หนึ่งหนาว ผู้หนึ่งร้อน Er det dig eller mig, der er i overgang? เบียร์ใช่ Det er kun René, han er så ung, ikke? Han får det først næste år. มันข้อยสิลองกินลูกโดดเบิ่ง ข้อยสิให้บ่ บ่กล้ากินเต็มเม็ดดอกพี่น้อง ยายจ่อยใส่ไปจักเม็ดดอกบุญ ห้า ต่อไปว่าพริกบ่เผ็ด เผ็ดจ้ะ เผ็ดอยู่บ่ ฮ้อน ข้อยจับมาให้จ่อง จับไป หน่อไม้อ่อนอัวๆ แซ่บ สุดยอดเลย อันของพี่น้องกันนี่ล่ะ เฮือนข้างกันนี่ล่ะ อุ้ย เราว่าเอาไปโลดเป็นหยัง เราว่ามันก็อยากได้แนวอื่นนำเนาะ มันอ่อนอัวๆ แล้วเฮ็ดไว้ สดฮ้อนๆ แซ่บสุดยอดเลย พี่น้องก็ดีใจ ไปหากัน พาไปเลี้ยงหมูกระทะ รถคันรถบักใหญ่ ม่วนๆ Skal du bare få en briller, hva'? Den er god, ja. Har du købt den? Ja. Ah, men ikke min. Ikke min, men ja. Men det samme. Ja. Put i. Okay. Men ligesom du er lidt utro, når du køber andre briller. โอ้ย โอ้ย สะอื้นเสียใจ พี่น้อง นี่คือแต่ละ คือปวด ปวด มันพาใส่ขี้มูกเลย ซื้อแว่นตาสายตาซ้ำเหมือนกัน ซื้อให้คือกันนั่นล่ะ Du har også en til din fødselsdag. Hvad? Briller, hva'? Ja. Jeg har ikke fødselsdag. Jeg har ikke fødselsdag. Når du har fødselsdag. Nå, hvordan ved du det? Hvordan kan du vide det, hva'? Kan du se i fremtiden, hva'? Ah. Oh my God. Ligesom voodoo, hva'? Det bliver spændende. Meget. ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน มันทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ดนำมันล่ะ น้ำมันออกฤทธิ์ กรอบคักล่ะ กรอบ แซ่บขนาดน่ะ น้องก็ตักเทื่อละสามคำ เอี้ยน่ะตักเทื่อละครึ่งถ้วย ถ้วยตักน้อยบ่เป็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตัก จะต้องแบบว่าตักให้ล้นข้าว สุดยอด เฮาสองคน สองคนแกะหัวบักใหญ่ กินซ้างบ่เหลือ กินเสือบ่อิ่ม จักโมงจักยามแล้ว โอ้ย มาก็เจ็ด มันเป็นแต่พอได้ หาย แล้วอยากมีหมู่เว้าเนาะ Nej, du skal bare spise. Du bare spiser en dag bare. Tror du ikke, han er ked af det? Nej. Det er dejligt her, og det er dejligt, man har ferie. Nå, nå, jeg har ikke. Men vi har jo ferie hele året rundt, ikke? Med børn. Hele året rundt? Ja, ja. Det er ligesom ลูกสาวเพิ่น เพราะเพิ่นเอาของขวัญให้กันแล้ว เพิ่นซื้อสร้อยคอให้ลูกสาวเพิ่น Vi står op, når det bliver lyst. บัดนี้ได้ของขวัญแล้ว สักพักหนึ่งก็แต่งตัวเรียบร้อย เพิ่นไปว่า เพิ่นก็ถาม ผู้ใดอัน ผู้ใดสิขับไปส่งฉัน หรือว่าสิมีผู้ใดไปส่งฉันได้น่ะ ได้บ่ ล่ะกะ หรือว่าสิให้ฉันนั่งรถเมล์ เพิ่นว่า อันลุงเพิ่นก็เลยว่า ขับรถมอไซค์ไปเนี่ย มอไซค์มันขับบ่ได้ มันก็เลยออกไปเฮ็ดให้กัน เออ เลยได้ไปมอไซค์ Men Plente kan godt klare det, når vi ikke er hjemme, hva'? Det er meget godt. Ja. Fordi vi giver nok vand, ja. Ja. Hvem er vi? Først mig, og så Nå, det er mig eller dig, hva'? Først mig, eller mig. Sammen. Ja. Det er derfor, jeg siger vi. Nå, dygtige. Vi er meget dygtige, ja. Ja. เอาอีกบ่คะ โอ้ย ข้าวครึ่งหม้อ แกงครึ่งหม้อ หน่อไม้สุดยอด คนแซ่บ แต่เจ้าคิดเบิ่ง แกงสดๆ สิขนาดใด แม่น หน่อไม้ตัวนี้มันแซ่บอีหลี บัดนี้เขาห้ามสับเอาได้ เขาให้หักเอา เอาเถอะ ห้ามสับ สับมันเป็นหยัง มันสิบ่ขึ้น เอาเถอะ เขาให้หักเอา ได้ยินตัวเว้าลงคลิปอยู่ว่าหน่อไม้ตัวนี้เขาห้ามสับ นะ แต่หักเอา หักเอา เพิ่นบ่เอื้อยแล้วหัก สองสามมื้อเพิ่นหักเทื่อหนึ่ง แล้วขายได้หลายบาทเลย บ่ ขาย แต่ส่วนมากแล้วก็สิบ่ค่อยขายหรอก ก็เก็บไปกินจั่งซี้ล่ะ ให้พี่ให้น้อง แต่กินผู้เดียวกินข้าวบ่เบิดเลย มันก็จะเป็นหมู่ซะแล้ว อร่อย แซ่บแฮง เอาล่ะพี่น้อง เพิ่นสิอยากนำเนาะ มา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้สองเอ้ยน้อง Enjoy Lifestyle เดนมาร์กกับมาดามของสนุกแล้วจ้ะเด้อ ว่า อยู่ดีแฮงสุขทุกคนเนาะ ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะเด้อ แม่นจ้ะ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าป่วยอย่าไข้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ